Tá sé 10 bhliain I mbliana ó Ghaelscoil Scoil Chrónáin agus seo é an scéil. Princess O'Halleen, Rath Cúl. Néideach seachtó, hain seachtó dó, bhí an céad wach agin ar an saoil, agus bhí annachcuid sima agam in Oideachas Lán Gaeilge chur fáil dó. In na rán a bhí agin ná dul isteach go cearnóg farm nel go cláiste Muice, nó scail lorcán muithe ar an garig dómh. So ní bheith sin in déanta agus muide cónaí a Rath Cúl. Ar an ábhar son an réit go bear ná ar scail féin a bhunú. Agus mar bhíosa a go háirithe I ggéire Oideachas Lán Gaeilge do Machláán. Agus cé nach ra bhéin Gaeilge ag Mhuintir, fuair Muice sár Oideachas ó thaobh síoch na Gaeilge, tuiscint ar an Gaeilge, an tábhacht a bhí leis an Gaeilge ón na montóirí bunscaile a bhí agam. So bhí me gcónaí ag ggéire ar an thiocach Machláán ar an saoil agus má bhain céile ag tiilú leis, go mbeadh scail go mbeadh Oideachas Lán Gaeilge acu. So nuair nach raibh scail Lán Gaeilge ann, an réite go bear an bhaib ná scail Lán Gaeilge dar gcuid féin a bhunú. So blias criniú agus tháinig ag an géad criniú bhí Séamus Ó Cásig, Máirín Ó Cásig, Éamann Ó Thógáin, Winter Mhuineáin, Fran agus Mick, agus coppla duine eile. Agus bhínig Muice an ís an bhringlóid a bhí agam, agus gach duine thar bheith sásta leis, agus bhí molla beagháin an sin, sé sin, go mbeadh gach duine ag tiilú leis sin ach go mbeadh sé tábhachta pobal tacaíochta a cruthú freisin. Ar an ábhar son, thosaímar teacla céile inar dithe agus muid ag mealla daoine ag na tithe ag leabhar faoin chun ceap, agus ag leabhar go ginearálta faoi rud a bear heastúin leabhar faoi, ach bán go raibh gá riail ann uimhir a hain, nach méimiis ag gearán faoin rialtas, faoin rud nach raibh siad a déanamh don Gaeilge, agus an dar riail a bhí ann, dá dúchadh duine ag na teacla céile seo, agus dá mar rud é nach raibh Gaeilge acu nach gasach gach duine ar ais ar an méarla. So, learmarling tamlín, dair ag na tithe ró bheog, bhí oring an sin dul ag an Green Isle, agus is an sin, bhíoh ihe ceol, agus ihe rinke, agus go plórán, agus mar sinde, agus lárna hithe, bhí nóing leis an bubla bhí láthair, Canna hana agin ar glór acu. Míú dóibh cin fág raibh muide tací le céile, go raibh fís agin do haucí na Gaeilge do Oideachas a chur fáil agus mar sinde. So lenamarling mar sin agus dúir a céile bagá cuasaí túl agus haring éamar cuaing daoine ar raibh tuiscint acu agus go raibh na scileanna acu. So bhín céad criniú eile bhí a díreú go thomláin ar bhunú na scaile I dig gcónal I rígáin, agus bhí tras an sin ar nó, agus bhí Máirín Ó Cásig me féin, Mick agus Fran ó Mhuineáin, céis má bhain céile ar nó, agus bhí hiigeamar go raibh scileanna le héig dónú le héig banistíochta de ó héig riorcán agus tuiscint aige ar gcuí bliain an stáit ar bhís agus mar sinde. So bin hart fá 1973 agus thosaigh an obair ná riire ar bhunú na scaile. Camerá go raibh dónal ar aus ó héamh na scileanna bhí a teastáil. Leanamar ling leis an tíbheile den achtas a bhí ar bunagin sé sin pobal tacaíochta a bhunú. So ag deire na bliana in san Green Isle, ní raibh Green Isle sásta ligean túing leanúint ling an blian dar gcionn, ní raibh fibre be ón ardéimhne de ach gur bhrá siad nar bhailó cáil an Céilí House a bheith ar an Green Isle, agus ar an ábhar son bearló mugamis go háit ag an eile. So raigling gotí an Belgard camar blian sin, agus in na dhéig sin cum ramach gotí baile Owen, agus bhí teacóstain sin ag Gaelin, agus ar meach sin dairíling Winter nás na rí a haringtaisteach ar an scéal. So bhí mí se caint ar Chuidhe Chrónáin, agus lehanna Ghaelscoil Chrónáin ó nás na rí go Rath Cúl síos go clúndulcáin, so sin an próiste na Gaeilge más mailead. Agus dúir céile bhg cuasaí raig go leor ibre baint leis
ag bailú daltaí don scailúradh hain agus ibre dó an sin a tríd leis an rainn chun an cead áil mar bhí sé tharbheith nua, tharbheith difriúil go mbeadh drám daoine ag gíre scail lán Gaeilge sa funa. Misha Brendan í Húlaháin Brenda mac Canna agus vís a phríomhaide bunathe Scoil Chrónáin. Agus 10 bliain ó hin an géadlád bhí úl 1975 thosnig caigus a ceithre duine tros eistre fada, eistre leanthig orsail go léir agus dá fósa leanún tar ag do riine eile. Mar sin éon lá a d'oscail Scoil Chrónáin na dóirse. Bhunaigh grúpa tuismitheoirí gur faoin ar Ghaelscoil le bhanú dá glán bhunaíodir an scoil. Agus ag an amsan brod nua na Ghaelscoileanna. So bhí daoine doiríre a dul sa tans. Ní a bhísacha an ebroch an scoil, an nenach a báistí chomá le páistí eile, an meach an ebroch sé. Agus chuig tuismitheoirí an caiig an páiste sin chuidir sa tans ar an géad lásan. Bhí 3 rang gan, níon an bhega, níon an bhura agus rang a héin. Agus bhí sé a dul ó neart go neart. Laistigh de beidir ceithre bliana. Bhí 8 múntóirí agus lán scoile dead farrá. Agus baile anna bheg a bar Rath Cúl. Ach bhí ferganmh ann a bhain leis an VEC agus a bhí folamh. Agus bhí fearr do bhanathirí na scoile Mícheál Monaghan go raibh buinte leis an VEC agus fuair sé sin an ferganmh dúd agus is margheall sin a lonaíoch an scoil i Rath Cúl. An son a gahab na blianta. Bhí bunaíoch scoil eile a dálacht agus scoil eile a Gluain Dul Cáin. Bhí páistí hálaachta agus páistí Gluain Dul Cáin agus páistí nás agus páistí Cúisleadua i teacht go Rath Cúl ar dúis. So bhí íorhéisgurt fhlaclí ar fad dit farrá a freistal ar Scoil Chrónáin. Agus an son mar bhac scoileanna bunaíoch an scoil i dálacht an scoil a Gluain Dul Cáin an son an dara scoil a Gluain Dul Cáin agus ar deire scoil nás na rí. Agus tá sé anna spéisiúil gormhaid an scoil i Rath Cúl, mar is áit anna bheag Rath Cúl. Baile anna bheag agus nílach pobl bheag páistí ann, ach bhar sé agus tá sé marachtant go fóil. Agus a dul siar go dtí na céad leitheanta. Is tócha go raibh mar scaunrathe, mar búntóirí. Is tócha go raibh mar agus go raibh mar nervíiseach. Ach bhí an tálinn mar bhí tuismitheoirí againn a bhí anna chárach ar fad agus anna hacúil. Is lálam na daoine go léirech ar a báistí ar go dtí an scoil ins na céad bhlianta. Bhí an aganna déanta suasacha solar chuir a réad. Go raibh sé an ebrú. They'd make it work. Well, it's good. Agus bhíidir anna chárach agus anna hacúil linn. Bhí na páistí féin go bra fé mar bhíon páistí, cuireadh go das, cuireadh go náraibh chodas, cuireadh go crosta, cuireadh go bhí chomá go gcuireadh tinnesart. Agus bhí anna spórt sa scoil a gcónaí, agus a lán grín agus a lán gáirí. Now, ní fada go raibh isagan go meach scoil nua tá stáilin. Bhí prefab amháin de bhéir den scoil, bhí sé sin ann ó 1960. Agus ní fada gur tháinig puil san úr lár agus puil sa díon, agus nuair a bhíoh sé fluch bheith bucéad a lár núr lár chun breir an isce, agus bheith an túlár a dul síos agus suas. Agus an son tógach an nod gur thugam mar H-block fuair mar raid talún ón Community Council agus thugam mar timpeall 5 seomra ranga hir ar chúl ar fad, agus lehan scoil isteach an son. Now, an tam seo ar fad, bhí mar I lorach scoil nua. Mar bhí gágan leis beléir go raibh I gairí leis an scoil agus go mech gáil a scoil. So, bhí anna leisce ar an rainn. Capam gur cheapadar go depach ar an scoil I bhad na heimsere. Agus bhí mar a gar gónt, agus bhí protests again, agus litrecha, agus trosna grí teachtaí dal, agus na rudí se go léir. Agus deire, fuair mar siomh, thuas taobh hir the Beechwood Cúlamber, do riine náfa le henna Rath Cúl, sin rá istát
imil an bhaile. Agus bhí fergan dain bhuiidir an dá istát san scoil a bheith ag buna móthir agus thógad ar rac agus rirá agus ruile buile. Agus lúradar go bheith drink, drugs and orgies. Siúl híomh na scoile, I wish. Ach, chumad ní éirí glíonn riamh cead planála áil don chéire acra an son. So deire hir, tógach scoil nua in san áit ina raibhann seanna scoil VEC I lár an bhaile, agus bhfuil is go tá sé bheith níos fearr mar thaobh mar tá sé lár an bhaile, agus fecin daoine é. So, tógach an scoil sin in san nóchadaí a scoilchaí go hifigiúil in 1996. Agus tá siad al raig go húntach ó hin, agus leirtar le manis gúil gácha le tuile siomra ranga. Chúpla cúis tá níos mó páistí ar meile, agus iver dó tá níos lú páistí ins na rangana, tá na rangana iver na páistí na rangana leidathe ó 1965. Nuair a hasníma na déach sus le dahad a dó dahad a trí páiste a bheith rá, agus is minic a bhí. Well, Eileen I bhrinne sanam dom, tá mé mo chónaí inis I Barnarú, Rath Cúl. Bhí some mór ag maithar agus mháthar sa Gaeilge. Ní raibh mór an Gaeilge acu, but nuair bhí mé ag dul go dtí an bhean scoil, cúg mé go dtí scoil nua, bhí only bliain ó go ar siúl I Balla Deas Mhuin I Gunda Corcaí. Agus ní raibh ach 7 daoine I mórán in san céad rán, agus ní raibh ach bód 20 san scoil go léir, scoil anna bheag Gaeilge a bhí ann. Agus rahmad a raig an sin, agus bhí ansum acu san Gaeilge, agus sin an fá chur mé má fáistí nuair raibh siad a gom go dtí Scoil Chrónáin. I dosach tháinig mé go dtí Blackí tar éis an arteist, agus post a gom imna clí, agus an sin, well, cos me le fá, tar éis na blianta, agus post a méid, agus bhí mé me cónaí sa chathair, teach I Bóthar Belvedere, cos naci le Drumcondra, and the fermior the markere well as fermior and the near Wallish curbe on Cahar so the she igoni eglorg artgorev pisa biog talún so former couple acra Rath Cúl agus hanor godi Rath Cúl near Ghaelscoil Gaeilge Rath Cúl nor temple na harte again sin so Ghaelscoil Scoil Chrónáin I think so bliain 1985 agus an sin chur mé an bhirtí sin éisteach ann agus tam lánsásta ar in mé sin mar bhí banmhicena mar príomhide ann agus scoileálan a bhí ann agus rinne banmhicena lán rudaí chun an scoil socrú agus rudaí mar sin bhí atmosfér álinn sa scoil agus bhí hena gacéine sa scoil le chéile gacéine idir múntóirí, daltaí agus tuismóthirí. And then Dragrig banmhicena Brenda an taine mé bhí oring inis golóra díad na páistí slóga, cluichí ceol cormacha, deasa agus mar sin. Agus bhí na páistí sásta golóir I gcónaí. Tar éis tamil tháinig grúpa tuismóthirí le chéile agus bunaí coiste Cárda Chrónáin. An an aimime bhí ag an coiste sin ná airgid a bhailiú don scoil. Dagrímar show fashion, cheese and wine, céilís, trána gceist, ihe Gaeilge agus rudaí eile mar sin. And tá anna saram go nachig siad ann mar cúig siad a raig go dtí coláiste cilíonn in íag sin
agus creid nó ná creid is múntóirí Gaeilge inis an Rath Cúl meán scoiline. Lorraine friends and them is in méile Eileen se. Bhí mise sa chéad rang nuair thosaigh Scoil Chrónáin agus well thosaigh mé I dach sagart a dosach sa Scoil Áitiúil mar agus sin dachraigh méisteach go Scoil Chrónáin tar éis beidir tríú ceir mí agus cuiinlam mo chéad lear scoil agus tháinig méisteach le meam agus bhí brand ag seasamh an doras agus an chéad rud a rinne si dom rinne si ná rug sí orm agus thug si baróg mór dom agus tharn si méisteach le Bert Chalín ón rang agus dúir sílam right tá mí ghlachapáirte I gomórtas dar bhanam slóga agus caiitú na Harán a elam so stachlinn sa lefras agus tháin si stachúm trééis gach lethúir clé agus bhí an Tarán bhí banfrúms all an Aoife felmha gom agus bhaid sin amach bhí brenda ionintach just bhí si an deas leis na páistí bailach all na cí leis an gasúir sa scoil I gcónaí agus so sin bhí rang beagán agus bhí antá dearglinn sa scoil mar bhí mar speisialta an tamar fad ag dul aráig sa scoil muid an chéad rang agus stocha gur patí cearta muid sa scoil an bailach ar fad sús so bhí formar an deis an sean sa scoil.